Na gotigana na yumo no governor we county ya Kisii Paul Simbara atiriganya rekobori ya MCA kodingo ikirane bali merume yabo asenchire wondete gukwana litukuri ya kurwase wodi ya nyako ichinga gicho kubwato kecheke basari niko banarati atebire bunache basari tali meremo yaba MCA azokenda atebire buno mu MCA gasi eno kunyara komurekerari yagenda tokolekana asense mo yechi wodi chabo nabokonyara cross ya machiko ase bunge ye county aratiniga atebire buno aba MCA bato manye gasi yabo na gotiga westonania asamngana yokurugwa wichi basari amangana ye checkage mangana ye basari na atebire nga mu MCA tabwenreti ogocha kwana na cheki ose basari inega sie governor inega siawo no kuligiringa ki gento mu MCA koroso so mujumbe gende kemo koroso richiko kabiri o present abantu bae eli agatoto oversight arolinga gasi yakolekana atenga gasi yakolekana nembe governor diri na abantu bawo lakini ri chinga kimo korora mwemse nero daita arosie para nero tageta ina ngedu kieki e basari nero tageta ina ne amachi india gocha kuligererie gasi iko se yakolekana. There is separation of what? Power. Na chinga